Ӕхсӕрдӕсӕм майы ӕрмӕст 1985 азы Советон Цӕдисы райдыдта карз нозты ныхмӕ ӕппӕтбӕстон кампани. Сырдоны цӕссыджы ныхмӕ бадзырд бафыстой Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы ӕмбырды. Хъӕбӕр нозтӕй адӕмы бахизын сфӕнд кодта бӕстӕйы разамынд. Цӕрджыты хсӕн сӕ фӕндыд ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Бадзырд кӕд ӕнӕниз цард фидар кӕнынӕн сарӕзтой, уӕддӕр бӕстӕйы экономикон ӕмӕ политикон ӕууӕлтӕй кодта хицӕн. Бӕстӕйы уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Хигъдауӕй карз нозт чи уагъта, уыдоны тӕрсын кодтой ахӕстонӕй ӕмӕ егъау ивартӕй. Уӕдӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад дӕр сӕ хӕрзтӕй нал уыд. Карз нозт чи уӕй кодта, уыцы дуканитӕм та-иу адӕм боныцъӕхтӕй фӕстӕмӕ рады слӕууыдысты. Фӕзынд суррогат кӕй хонынц, ахӕм нозт. Бирӕтӕ дзы-иу хъӕстӕ дӕр фесты. Суанг ма афтекты спиртыл конд хостӕ дӕр нал уыд. Адӕм бавдӕлдысты ӕмӕ сӕхӕдӕг уадзын райдыдтой сӕнтӕ, шампайнаг, коньяк ӕмӕ нозты ӕндӕр хуызтӕ. Паддзахады тох кодтой сӕнӕфсиры талатимӕ дӕр, се ртыккаг хай сын бындзарӕй ныццагътой. Цырд фӕлӕууыдысты радио ӕмӕ телеуынынад, кодтой пропагандӕйы куыст. Карз нозты ныхмӕ кампани цыдис 1989 азмӕ.